Hai Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak belun Sista Lovers sira hotu, ita tama ona iha fulan Dezembru nia laran, ita besik tama ona iha loron Natál nian, tanba ne'e Sista Lovers sira haree hotu ha'u katak ha'u vestuáriu ne'ebé mak ita bele dehan katak idéntiku Natál nian, iha banleti Natál nian, i ha'u-nia vestidu kór mean no mutin ne'ebé mak ita baibain hatene katak loron Natál idéntiku liu ho kór mean, matak no mós mutin. So, Sista Lovers, iha edisaun ohin loron nian, iha novidades oioin ne'ebé mak ha'u sei fahe ba Sista Lovers sira. Sista Lovers, triste tebes hodi haree ita-nia belun sira husik hela fatin ne'ebé nakonu ho arte oioin. Fatin ne'ebé sai hanesan mahon ba joven hotu-hotu hodi espresa sira-nia ideia, sentimentu, talentu no kreatividade. Mundu se la iha arte, se la iha moris. Arte moris hamutuk ho ema hotu iha mundu, hodi bele hatudu nasaun ida nia kultura no moris. Iis-moris ne'ebé ita hetan mai husi arte. Arte mós bele halo ema ida moris fila fali husi nakukun nia laran. Tanba ne'e ita sei bá haree hamutuk ita-nia joven nia lian ba arte moris. Herói Timor, herói Timor, herói Timor, herói Timor. Arte ne'e tuir loloos lian la iha. Lian la iha, mas ne'e parte ida husi ema hotu-hotu nia moris. Ne'ebé klaru, ita atu ko'alia hanesan arte ne'e, arte ne'e importante ba be, ba moris, ba nasaun ida, ba mundu. Tanba ó atu koñese nasaun ida ho nasaun seluk, ne'e haree ba sira-nia bandeira. Bandeira ne'e pinta ho kór. Ne'e arte, arte mak halo ida-ne'e. Se ida-ne'e la eziste, lae. Mundu la iha. Iha mota no tasi-been, imi raan ne'e sulen. Laloran Timor, sasin imi mate, alin maubere, lori imi klamar. Ha'u sente hanesan be, iha nasaun ida, arte ne'e tenke hamriik mós. Tanba nasaun hotu-hotu ema koñese ne'e la'ós husi ninia polítika kapás, la'ós husi ninia militár forsa, la'ós husi ninia teknolojia di'ak, maibé nasaun barak mak koñesidu iha mundu ho ninia arte. Agora, hanesan ho dalan ida agora daudaun ita-nia governu hasai, ba ha'u, ha'u ladún, la kontente maka ha'u sente hanesan grupu timoroan rasik ne'ebé harii rasik ho matenek Timor rasik, ita-nia governu ladún fó atensaun di'ak. Ita imajina de'it, ema Indonézia agora iha Dili agora, ita-nia governu fó suporta, fó fatin, halo sira harii sira-nia taman budaya Indonézia nian PBI iha fali iha ne'e iha. Agora ita Timor rasik ita hakarak para hasai la hatene ba ne'ebé. Ida-ne'e mak ha'u la hatene, ba ha'u hanesan ema ki'ikoan ida, ha'u sente, ha'u la hatene ita ne'e atu ba oin mak ne'e ka, ba kotuk mak ne'e ka, desizaun iha ema boot nia liman. Grupu Arte Moris, atividades prinsipál ne'ebé mak sira halo ne'e ne'e lori imajen Estadu nian ba mundu. Se lori ona imajen Estadu nian ba mundu, signifika katak la'ós governu de'it mak iha responsabilidade morál atu foti Timor ba mundu. Sidadaun sira ne'ebé mak iha talentu ne'ebé mak iha arte, lori Timor ne'e ne'e ba mundu para atu hakfodak liután Timor ne'e ne'e ba mundu tomak. Joven ne'ebé iha talentu ba arte tenke hetan apresiasaun husi na'i-ulun sira. Husi sira mak bele hamorin rai doben Timor-Leste ho sira-nia talentu no kreatividade. Husu ba joven hotu atu nafatin hatudu imi-nia talentu no kreatividade iha mundu arte ninian. Tanba arte sei la hotu maske fatin hodi ita hamahan an la iha ona, maibé liuhusi kreatividade mak bele lori ita hamutuk ba nafatin. Ba ha'u, ha'u sente hanesan arte ne'e ne'e hanesan klamar ida, hanesan ema ida karik arte ne'e ne'e mak hanesan ninia klamar. Namligas ita ema ida mak kuandu ita la moris ho arte ne'e ne'e, ema bulak mós moris ho arte. Hanesan ne'e. Arte ne'e hanesan karakter ema ida-ida ninia maneira para atu moris. Arte la'ós dehan tanba ha'u pintór, entaun ida-ne'e de'it mak arte, lae. Ema hamnasa mós ita bele dehan ne'e arte kuandu nia hamnasa ne'e furak. Ema la'o kuandu di'ak, ema ita bele dehan katak ema nia karakter la'o ne'e ne'e furak, arte, hanesan ne'e. Arte ita labele dehan katak pinta, toka, ne'e de'it mak arte, mas arte ne'e hanesan be envolve buat barak lahalimar. Sin, tanba sira mai husi sira-nia knua, mai iha ne'e tanba atu halibur malu. Tanba arte ne'e ita ko'alia ne'e arte ne'e komún. Ne'e ema hotu-hotu ne'ebé iha ne'e hanesan be halibur malu. Ne'ebé ida-idak bele fila halo ninia servisu iha ne'e fatin, mas la signifika katak be arte ne'e la iha ne'e, lae. Arte husi imajinasaun no kreatividade bele muda ema ida nia hanoin. Arte importante iha ema nia moris, tanba ne'e Asosiasaun Arte Moris sei nafatin hatudu sira-nia talentu, maske hasoru difikuldade. Sira sei nafatin halibur talentu no kreatividade husi joven timoroan hotu, husi jerasaun ba jerasaun. Ha'u sente ita-nia governu presiza atu hasa'e valór arte nian iha Timor. La'ós ho dalan ida agora daudaun ita haree. Tanba Arte Moris rasik mós eziste husi 2003 to'o agora, nia mós fó kontribuisaun maka'as mós ba ita-nia nasaun. Iha krize 2006, iha momentu ne'ebá ha'u la hatene se ema hotu haree liafuan ida Timor ida de'it, hamutuk ita ida, momentu iha 2006, pinta hale'u be bairru-bairru sira Dili laran ne'e, ne'e momentu ami la'o ba pinta ne'e nein atu polísia ou atu forsa fó seguransa ami. Ami la'o fiar an de'it tanba ami fiar an katak Arte Moris la'ós fatin ida atu hamosu problema ou fatin ida kria inimigu ba ema. Entaun iha momentu ne'ebá kuaze ema tiru iha fatin-fatin, ema sunu uma iha fatin-fatin, ami sempre la'o ba fatin hotu-hotu livre. Di'ak ida ami kuandu ba fatin hanesan momentu iha Hudi laran, iha Bairru Pité, iha Kampung Baru, ami kuandu ba pinta, ema sempre hanesan louva ami, ema dehan hanesan ne'e, ne'e mak kapás. Ita povu ki'ik, ita tenke fó mensajen di'ak ne'e ba ita-nia maluk sira. Hanesan ne'e. Depois ida-ne'e, arte ne'e kontinua nafatin i la mate tanba arte ne'e parte ida husi ema nia moris. Ne'e, ó la presiza pinta, ó la presiza kanta, mas Iha ó-nia indivíduu ne'e arte ne'e iha, ne'ebé ne'e la iha ema ida atu hamate. Arte nakonu ho mehi, dame, lia-loos no esperansa ba oin. Arte moris ne'ebé mai husi joven lubuk ida hodi halibur malu hamutuk, atu bele lori kultura nasaun doben Timor-Leste nian ba nasaun sira seluk. Atu hatudu katak Timor iha kultura ne'ebé hariku nia nasaun no ema. Apoiu tomak husi indivíduu hotu mak sai forsa ba Arte Moris, hodi buka fatin seluk, hodi nafatin kontinua hatudu sira-nia obra no kriatividade. Arte Moris de'it iha 32. Tertil, ha'u ninia koordenadór la iha ne'e, ha'u ladún hatene, mas hela metin hamutuk ho Arte Moris Tertil ho banda, banda sira Galaxy Glamour. Hotu ne'ebé hela hamutuk ne'e 73. Sira hela ne'e servisu hela. Komentáriu ba situasaun agora daudaun ne'e. Prosesu ami koko atu buka solusaun hamutuk. Maibé la hetan konsiderasaun ne'ebé desizaun despeju administrativu mai tiha ona. Atu komentáriu halo nu'usá despeju ne'e hanesan tuir dalan legál halo evikasaun ne'e. Sidadaun kumpre de'it. Agora futuru atu la'o halo nu'usá, loron aban mak. Herói Timor, herói Timor. Mas hakarak atu hatete katak Front Mahasiswa nafatin apoiu Arte Moris sira iha kualkér desizaun. Ami la iha nein retira iha minutu balu. Ami nafatin kontinua ho solidariedade ba sira, importante ba ami konsidera katak arte ne'e valór prinsipál ida iha ita ema nia moris no foti imajen Estadu nian ba iha mundu. La iha arte ha'u hanoin hanesan ohin sira ekipa arte hatete ona katak mundu ne'e nia kores la iha. Tanba ne'e arte importante ba ita hotu. Entaun governu tenke kria kondisaun ida di'ak ba ekipa arte sira. Em prinsípiu atu hatete katak desizaun governu, sidadaun hotu-hotu prontu para atu kolabora. Ami fiar katak desizaun ne'e di'ak ba Estadu ida. Maibé desizaun ida-ne'e tenke onestu. Labele iha ódiu, labele iha vingansa, no labele utiliza aparellu Estadu nian, em prinsípiu forsa sira para atu mai ameasa ema ninia atividades ruma. Ha'u hanoin orsida ita-boot sira bele foti took imajen ruma ne'ebé maka agora daudaun akontese Arte Moris. Saida mak akontese? Pintura didi'ak de'it. Imajina, pintura sira-ne'e la'ós ema baibain, ne'e figura sentrál Estadu nian, líder sentrál Estadu, no prinsipál Estadu nian maka sira la respeitu. Se figura no imajen de'it mak sira la respeitu, oinsá ho ita ema. Ne'ebé ha'u hanoin, klaru katak desizaun governu nian atu di'ak liu tenke onestu, onestu para halo maluk sira husi Arte Moris labele iha situasaun ida ne'ebé dilemátiku. Agora sira sai iha ne'e, sira atu bá iha ne'ebé. Tuir informasaun ami rona katak sorte di'ak agora daudaun ne'e sala literatura Xanana Gusmão Reading Room oferese hela fatin para atu tau sira-ninia obra. No mós doutór José Ramos Horta mós hanesan fó hela fatin para atu tau sira-nia obra. Ema sira hanesan ne'e importante. Maibé, oinsá ho governu nia pozisaun, tanba sira governa rai. No arte mós kontribui ba Estadu. La'ós governu de'it mak governa rai para atu lori imajen Estadu nian ba iha mundu. Ema hotu ne'ebé hadomi no moris iha arte nia laran sente triste ho desizaun ne'ebé governu deside ba grupu Arte Moris, maibé ida-ne'e sei la hamate sira-nia espíritu hodi kontinua hatudu sira-nia espresaun iha mundu arte ninian. Imi. daudaun iha ami-nia situasaun ami la espera atu, la hatene sé mak atu fó klareza ami-nia situasaun, maibé ami hanoin situasaun saida de'it ami sei hasoru hamutuk. Ami kompromisu, komitmentu ho ami-nia dedikasaun tinan 18 besik resin sia ona. Movimentu saida de'it sei la hamate ami-nia komitmentu ida-ne'e ne'ebé. Fatin laiha, karik iha luron, karik iha tasi-ibun, iha ne'ebé mas ami sei kontinua ba atividade ida. Klaru ke desizaun hotu-hotu ne'ebé governu foti, ami sempre konsidera katak ida-ne'e ne'e desizaun ne'ebé di'ak ba rai ida. Mas atu foti no la fó fatin ba ema sira ne'ebé sira foti nia fatin, ida-ne'e ne'e mak iha lei para ita bele bá hodi diskute. Tanba desizaun termina tiha ona. Agora ezekuta daudaun ona. Mas la'ós ha'u-nia podér para atu esplika situasaun ida-ne'e. Ne'e husi parte leten nian, ami só, ami koko koopera ona ho situasaun ne'e iha para atu hetan solusaun di'ak ba parte hotu. Se agora la hanesan ne'e, maibé ita moris pozitivu nafatin, ha'u espera katak neineik ka kleur ne'e sei hetan solusaun. Liga ba desizaun governu nian atu muda ami-nia fatin, ami prontu ona kontribui ho kondisaun sira ne'ebé tuir loloos atu negósiu para bele kona malu, hodi bele governu bele fó fatin ida ke sufisiente mai ami iha be Arte Moris ne'e para bele akumula hotu ami-nia atividades. Por ezemplu, iha ne'e ami iha eskola pinta, iha teatru, iha múzika, iha fotografia, iha dansa. Mas to'o ikus fatin ne'ebé sira atu fó ba ami ne'e mak iha dolok ida iha Bebora ne'ebá ke la sufisiente mai ami. Ida-ne'e maka até a data ohin no horisehik sira komesa mai sobu sasán sai husi ne'e, sai husi ami-nia fatin ne'e, ami iha direitu para atu halo asaun, atu ezije para bele solusiona ami-nia problema ne'e. Ba timoroan tomak iha rai-liur no mós iha rai-laran katak situasaun ida agora ne'e liuliu ba ekipa Arte Moris iha situasaun ida dilemátiku. Situasaun ida dilemátiku no iha konfuzaun nia laran, la hatene sira atu bá iha ne'ebé. Sira atu bá iha ne'ebé, no atu permanente iha fatin ida ne'ebé. Tanba fatin refere sira okupa tinan 18 ona, se la sala. Se sira okupa tinan 18 atu bá ona tinan 20, signifika katak kontribuisaun sira-nian ba Estadu ne'e importante mós. Tanba informasaun ne'ebé ita rona husi sira katak durante ne'e, iha tinan antes, sira demonstra ona sira-ninia abilidade liuhusi arte ba iha mundu. Signifika Timor nia naran moris ona, morin ona iha ne'ebá. Ho nune'e, ha'u-nia apela ba joven sira, timoroan hotu, solidariedade ne'e halo parte íntegra ida ba iha justisa. Tanba ne'e fó ita-nia justisa ba Arte Moris, ne'e ita respeitu ona valór umanu rai ida-ne'e nian. Liuliu hanesan ema. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it. Obrigadu. Laloran Timor, sasimi mate, alin maubere, lori imi klamar. Forsa nafatin ba ema hotu ne'ebé hadomi arte. Husi arte mak ita bele hetan ita-nia klamar, no hatudu ita-nia kultura ba nasaun seluk. Husi arte ita hatene mundu nia kór. Esperansa boot nafatin ba Arte Moris, hodi bele hetan fatin ne'ebé dignu, hodi hatudu nafatin imi-nia obra.